Governor Professor Jagdish Mukhi Saturday din Awangkhung Busti, Meluri Subdivision, Phek District te jaise aro tai laga maiki bi thakise. Mukhi toh jai kena kisim kisim departments aro Pochuri jati laga NGO Hohos khan logote meeting kurise. Itu samay MLA Yetachu, Deputy Commissioner Phek Rosavolio Dozo bhi program te shamil thakise. Governor para department officers khan ke development policy khan bhal para ayojan kuri kena kisan khan laga income barabole anurudh kurise. Mukhi para Pochuri Hoho aru Women Hoho khan ke nijor laga culture aru tradition bi hohai rakhibole anurudh kurise. Itu logote Hoho para Meluri subdivision to district te upgrade kuribole mang kuri thaka opor Mukhi koise itu to Pradesh laga khota ase. Itu karone Pradesh sorkar para itu mang opor sai ase koise. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.